الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гъуркьараб вагӀзаялда бицун аралдасан ккола ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялдасан цо часть, бутӀа. Ва нилъеца нилъер вагӀза щун тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму ШафигӀи жив гьавун вукӀи, радияллагьу гӀангьу, 150-абилеб гьижриялъ ва гьеб Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, дуниялалдаса жив накълулъараб заманги. Ва жив гьави Ражаб муцӀалъул ахирисеб рузман къуялъ къаде гӀужалда, гьединанго жив дуниялалдаса накълулъиги гьединанго Ражаб муцӀалъул ахирисеб хамис къуялъ къасе. Ва ал-Имаму ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, жив Гъазза абулеб Палестиналъул ракьалда гьавурав ккола. Аслу хал гьабун жив къурайшияв вукӀигун цадахъ, эбелалъ жив Маккаялде вачула, радияллагьу гӀангьу, жиндир 2 сон бугеб заманаялъ гьитӀинав чи. Ва эбелалъе жив вукьидал цӀализе лъезе мугӀалимасухъ, диниял гӀелмаби жинда малъизе авалиял лъималазда малъулеб ал-Имаму ШафигӀиясул эбелалъул мугӀалимасе кьезе ажру, мухь букӀичӀеб буго. Ва гьесул мугӀалим разилъула ал-Имаму ШафигӀиясул цӀодорлъи бихьиялъ, жив дуве-гьаниве ине ккедал, жиндир бакӀалда чӀун гъос жанир ругел лъималазда дарс малъиялдалъун гьеб гӀелила жиндие дудасан кумекин абун. Гьединаб захӀмалъи, къварилъи гӀумруялда жаниб бихьарав жив вукӀиналъ, ал-Имаму ШафигӀияс хъварал байтал ккола диваналда жанир жиндир назмаби хъвараб тӀехьалда: «تموت الأسد في الغابات جوعا», рухьур гъалбацӀал ракъуца хулел ругила, «ولحم الضأن يأكلها الكلاب», цӀелгьан хвабазги кулеб букӀун бугеб хӀалалъ. «وعبد قد ينام على حرير», цин-цин лагъ жив вукӀине бегьулила дарайдул бусада вегун вугев, «وذو نسب مفارشه التراب», амма насабалъул бетӀергьан мискинго, язихъго вукӀун жив ракьалда тӀадги жив вегун вугев абун. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гӀелму бигьаго жиб щолареблъи. Ал-Имаму ШафигӀияс жиндир гӀумру баян гьабулаго бихьизабулебги ккола, гӀелму щвезе кканани, захӀмалъи-къварилъи жинца баччизе кколеблъи. Ва живги ккола ал-Имаму ШафигӀи жинца 7 сон барабго Къуръан рекӀехъе лъазабураздасан ва 10 сон барав чияс жинца рекӀехъе лъазабураб ккола ал-Имаму Маликил МуватӀа абун тӀехьги. Ва гьелдаса хадув жив авалалда Къуръан лъазабун хадув жив лъугьула Масжидул ХӀарамалде жаниве жинца гӀелму тӀалаб гьабизе. Ва бакӀалда жанир ругел гӀалимзабазухъа гӀелму бусизе, хасго Муслим бин Халиди Занжиясдасан, гьев ккола Ибну ГӀаббасил вукӀарав мутагӀалим. Ва Ибну ГӀаббас гьев ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацгӀал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие дугӀа гьабун букӀарав, дуцайила БетӀергьан Аллагь гьасда Къуръан лъазеги гьабе, бичӀчӀизеги гьабейин абун. ЧӀехӀе-чӀехӀиял асхӀабзабасан, Аллагьас жодое гӀелму кьураздасан жив кколаан Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, ва гьес цӀализавурав гьесул мутагӀалим Муслим бни Халиди Занжиясдасан босула ал-Имаму ШафигӀияс гӀелму. Ал-Имаму ШафигӀияс жинца хъвалелдасан ккола, жиндир гӀагарлъи бугес жиндехун абунила цо къуялъ: «Мун мискингоги вугин, дуца магӀишат щейин тӀалаб гьабулареб, хадубги бегьиларищин гӀелму тӀалаб гьабизейин», – абун. Жакъасеб къуялъ нилъер абухъе: «Сперва диплом, потом религия», – абун. Ал-Имаму ШафигӀияс жинца хъвалелдасан ккола: «ФажагӀалту лаззати фил гӀилм», жинца жиндир лаззат гьабунила гӀелмуялъулъ, «ва тӀалабигьи», гьеб тӀалаб гьабиялъулъги, «хӀатта разакъаллагьу ма разакъ», Аллагьас жиндие кьураб ризкъи хадув Аллагьас кьунин абун. Нилъеда бихьула кин ал-Имаму ШафигӀиясе Аллагьас ризкъи хадуб чвахизабураб ва кин жив вукӀарав жиндие кьураб киниги жинца кинабго бикьулевлъун, жиндие жиндир учитель ал-Имаму Маликица гьелъие мисал бихьизабураб киниги. Цо къуялъ ал-Имаму ШафигӀи ал-Имаму Маликихъе жив зияраталъ индал хадув, заман ун хадув цӀалун, ал-Имаму ШафигӀиясда бихьула имам Маликил цинги минаялда цебе кӀудияб чуязул рехъен, кутакалдасан къимат бугел чуяздасан. Ал-Имаму ШафигӀияс абула: «Щибила цо цӀакъал чуял ругурийин», – абун. Ал-Имаму Маликица, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб бу: «Жиндие Хурасаналдасан рачӀарал чуял ругиле сайгъат гьарун, жинца дуе киналго кьунила гьелин», – абун. Ал-Имаму ШафигӀияс абула, радияллагьу гӀангьуяс: «ЦогӀаги чу дуего щейила толареб, я имам», – абун имам Маликида. Ал-Имаму Маликица абулеб бу: «Жив Мадинаялдаги вукӀун жив нечолила, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги, асхӀабзабазги хӀатӀица мерхьараб ракь жив рекӀараб чуца мерхьизейин», – абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола гӀелму, инсан Аллагьасде гӀагар гьавулеб. ГӀелму кколаро инсан шагьваталде, лаззаталде, хӀарамалде цӀалеб жо. ГӀелму ккола инсан Аллагьасукьа хӀинкъиялде вачулеб жо. ХӀалал-хӀарамалда гьоркьоб цӀикӀкӀун батӀалъи гьабизе тӀамулеб жо. Къиямасеб къо инсанасда цӀикӀкӀун бихьизабулеб жо. Ва гьеб буго хӀакъикъаталда гӀелму, гӀалимзабаз тӀухьдузда жанив хъвавухъе. Ал-Имаму ШафигӀицинги жив Маккаялда жив вугев заманиялъ, жив дандчӀвараб куц бицулеб буго Муслим бни Халид Занжигун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, Масжидул ХӀарамалъул имамгун. Гъос жинда абунила: «Я фата, мин айна анта, ле гӀолохъанчи, мун кисайин?» – абун. Жинца абунила: «Мин агьли Маккаялъул агьлуялдаса вугин», – абун. «Дур рещтӀулеб бакӀ киб бугеб?» – абун цӀеханила гъос жинда, жинца абунила: «Хайфалъул дол кӀкӀалал мухъал, ай домахалъ гӀадамал жаничӀулел рукӀарал, цинги гьеб бакӀ бугин», – абун. Гъос жинда цӀеханила: «Щиб къабилаялдаса мун?» – абун. Жинца абунила: «Мин ГӀабдилманаф, ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул насабалдасан къурайшияв вугин», – абун. Гъос жинда абунила: «Бах, бахин», – абун. Аллагьас мун хира гьавунила дуниялалдаги ахираталдаги. Дуца дур бичӀчӀиги лъайги гьабейила дин бичӀчӀиялъулъ, ва гьеб дуе лъикӀаб бугин абунила гъос жинда. Гьеб буго ал-Имаму ШафигӀияс бицулеб жиндир гӀумруялъул бицулеб бакӀалда. Хадувехун ал-Имаму ШафигӀи жив ула, къурайшияв вукӀигун цадахъ жив Гьузайл абулеб къабилаялде гьуркьуве. Щай жив арав Гьузайл абулеб къабилаялде гьуркьуве? Жив къурайшияв вукӀигун цадахъ, гӀарабав вукӀигун цадахъ. Жив ана жинца Къуръан хӀифз гьабун хадуб, ва гьединанго хӀадисал хӀифз гьабун хадуб, жив ана Гьузайл абулеб къабилаялде гьуркьуве. Цо-цо риваяталда 10 сон, цо-цо риваяталда 18-ги, гьеб къабила рикӀкӀулаан гьеб заманиялъ бищунго бацӀцӀадго гӀараб мацӀ лъалеб къабилалъун. Жив вукӀине жинда бацӀцӀадго гӀараб мацӀ лъалевлъун. Жакъа нилъехъ балагье. Цо кӀиго сон, лъабго сон, ункъго сон гӀараб улкаялда бан вачӀидал, шлён-клён абун байбихьула гьегьдезе лъимер гӀадинан. Жив къурайшияв, шафигӀияв, жив улев вуго Гьузайл абулеб къабилаялде гьоркьове, жинца чанго санал разе, жив вукӀине жинда битӀун бацӀцӀадаб куцалъ гӀараб мацӀ лъалевлъун. НахӀвиялъул бергьарав гӀалим АсмагӀияс рехсулеб ккола, жинца Гьузайл абулеб къабилаялъул стихаби, шигӀраби, захӀматал, Къурайшазул гьитӀинав гӀолохъанчи, ай гӀолохъанчиясдасан бусанила МухӀаммад бин Идрис аш-ШафигӀи жинда абулев вукӀарав. Живго АсмагӀияс жиндирго гӀелму тӀалаб гьаби бицулаго хъвалеб буго, чанго къо жиндир кваначӀого улаанила мискинго язихъго гӀелму тӀалаб гьабулаго. Жив рукъуса дарс бусизе улаго, минаялда цеве вукӀанила гӀурччинлъи бичулев чи, гъос жиндехун абулаанила, гьел тӀухьдулги гьагъаб бучкаялъуре жанир рехун лъел цӀураб, жинда аскӀов вичаризе щейин вачӀуларев абун. Хадубехун Гьарун Рашидица аскӀовеги вачун ва жиндихъ бугеб гӀелму бикьизе живги тӀамун хадув, чанго санал гъосда аскӀовги бан жив жиндир ватӀаналде нахъвуссидал, киналго жиндихъе рачӀанин бицулеб бу АсмагӀияс дов зелен бичулев чини хутӀизегӀан, хадув вачӀанила дов тӀутӀураб бихъ-бихъараб ретӀелги ретӀун. Нилъеда лъазе ккола, гьаб дуниял гӀалам цӀураб месед цо чиясе кьуниги, жагьиллъи абураб цӀаруца доб берцин гьавуларелъи. Велдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола, цо чиясе Аллагьас динияб бичӀчӀи кьураб замания чӀухӀиялъе гуро бицулеб бугеб, цохӀо Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъул къимматалъулъ дуниял гӀалам цӀураб меседги бащалъуларевлъи. Нижеего бицулан гьитӀинаб махалъ рукъуб, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс ХӀасанги ХӀусенги цӀализе лъун вукӀун вугила мугӀалимасухъ. Цинги тӀаде вачӀарав ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абун бугила мугӀалимасда, щибин хаза лъарабин абун. Гъос абун бугила мугӀалимас, гъосул лъималазул, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим абун лъанин абун. Цинги ас гьитӀинаб тагьра цӀураб месед гӀарац кьедал, гъов мугӀалим лъугьун вугила, гьадагӀан дагьаб жуялъухъ гьебщинаб жуйищин кьулеб абун гаргадизе. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гъов кӀиявго нахъе вачун вугила, гъосда аскӀуса Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъул гьедагӀан къиммат гьечӀев чияс малъараб жуго бакьан гурин абун. Нилъеца исламияб диналъул къиммат гьабураб къадаралъ гьедагӀан букӀине буго нилъеда гьоркьоб цӀампер, бежа-белъи, цоцазда гьоркьоб махӀаббат, рукьи гьечӀебгӀан заманиялъ нилъеда лъазе ккола нилъер гӀумру-яшав къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде нахъе ккун гурони цебе уларевлъи. Цо кӀиго къуялъ цебе шагьаралде щведал, гӀадамаз рачулел машинабиги рихьидал ва гӀадамазул гьечӀеб магӀнаги бихьидал, нижеда рекӀеде ккана хадув-хадув вахъулаго сумкада жани мусруги лъун вахъиго бигьаяб букӀинин инсанасе Аллагьасул хӀукму-къадар щвараб бакӀалда тӀад базейин абун. Гьеб яшав букӀула Аллагьасул диналдаса нилъ рикӀкӀалъидал ва жагьлу нилъеца тӀасаги бищараб заманаялъ. Гьеб кинабниги захӀмалъи бихьарав вукӀиналъ ал-Имаму ШафигӀияс жиндирго баргъичалда хъван букӀанила гьадинал рагӀаби: «كفى بالله ثقة لمحمد بن إدريس», Аллагь гӀелила божилъилъун Идрисил вас МухӀаммадие абун, радияллагьу гӀангьуясе. Ва гьев ккола нилъер имам, нилъер хӀакъикъаталда мазгьабалъул имам, ва нилъедаги лъазе ккола кинал имамзаби Аллагьас нилъее кьун ругел абун, хӀакъикъаталда нилъ жододалъун чӀухӀизе кколел. Ва жинцаги хъвалел байтал ккола ШафигӀияс. Нижеца тӀоцебе нижеего, хадуб мутагӀилзабазе цӀалулел ругел, хадуб цогидазе, ахи, дир вацила ШафигӀияс хъвалеб бу: «لن تنال العلم إلا بستة», гӀелму анлъго куцалъ гурони щоларила. سأنبيك عن تفصيلها ببيان, жинца мун гьелде кантӀизавулев вугила баян кьун, ذكاء, цӀудурлъи букӀизе кколила. Нилъер гӀадин гуро цӀуду-цӀудурал ашт ва олъазабизеги ритӀун материя изучать гьабизе, рукъу бажаруларев, хӀебтӀуларев вачӀула гӀемерисев мадрасаялде, дувагӀаги асул цо вали вахъиларудайин абун. Рукъу вахъичӀев гъосул дуваги кин вахъилев ахирзаманалъ? وحرص, къасд букӀизе кколила гъосул, рукьи букӀизе кколила гъосул гъолдехун, واجتهاد, цӀакъ бахъиги букӀизе кколила. ЦӀакъ бахъи гьечӀониги чиясе жо щоларо. وبلاغة, гьединанго дагьа-макъаб гӀелму тӀалаб гьабулеб махалъ гъосие квен-тӀехалъе жуги, وصحبة أستاذ, гьединго гъов вукӀине кколила жиндие насихӀат кьулев, Аллагьасукьа хӀинкъарав мугӀалимгун цадахъги, وطول زمان, халатаб заманиялъ гӀелмуялда гьуркьуги. Цо сунат цӀалана, кӀиго сунат цӀалана, лъабго сунат цӀалана, ункъабилеб сунат чалмаги къан кӀудияв вали-шайих вахъун ватана, нилъеда лъала лъабго сунат школалдаги цӀалун букьарав чи, цоги русулъе дун уже директор школа вугин абун вачӀанани, киналго гӀадамал гъосда тӀад релъанхъулевлъи. Исламияб дин нилъеца кквезе рекъоларо гӀадамал тӀад релъанхъулевлъун. Нилъее мисалалъе 14 векги буго ва жив-жив гӀалимчияс гӀелму тӀалаб гьабураб куцги буго, ва гъоцӀунараб варагӀ-такъваги буго, Аллагьасукьа хӀинкъиги буго. Гьеб буго нилъеца мисаллъун жиб кквезе кколеб нилъер гӀумруялъул нухалъе. ТалихӀ бугев чиясе Аллагьас диналъулъ бичӀчӀи кьела. Гьеб буго ал-Имаму Нававияс Мингьажалъул авалалдаги хъвалеб хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи гьабизе бокьани, диналъулъ гьев чиясе бичӀчӀи кьулин абун. Дин бугунани, кинабго чиясул букӀула, дин гьечӀунани, кинабго чиясул букӀуларо, бугелдаса чиясдаса баракатги бахъула, къиямасеб къуялъ хӀисаб-суалалъеги батула, дуниялалъул рукъу фитнаялъеги батула. Аллагьас киназего нилъее диналъулъ бичӀчӀи кьеги. Гьеб бичӀчӀи тӀалаб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. Нилъер кватӀун кканиги, нилъер наслабазул кватӀун гьечӀеблъидал гьеб битӀараб нухалде тӀуритӀизеги Аллагьас нилъ кантӀизареги, ва Аллагьасде нилъ руссизеги, ва Аллагьасде таваккал тӀамизеги Аллагьас нилъее гьунарги кьеги, ризкъиялда щакдарун хӀинкъичӀого рукӀине. والحمد لله رب العالمين.